Iti agtultuloy a panagnato ti bilang dagiti tarakeni nga aso ken pusa iti Cordillera. Ipalpalagip manen ti Department of Health Cordillera ti kinapateg ti panagpabakuna kadagitoy kontra iti rabies tapno masalakniban ti komunidad kontra iti nasawasakit. Impateng ti ahensya a fatal ti rabies nga maliklikan babaan iti bakuna. Kanayunan na detalye paay ni Jezreel Kate Lapizar. Responsibilidad dagiti fur parents asiguraduan a nabakunaan kontra iti rabies dagiti dingwanda nga aso wenno pusa tapno masalakniban saan laeng a dagiti dingwanda pati pa iti kinatalged ti komunidad. Kas may sa a fur parent tinasurok sa nga pulo nga aso sigsiguraduan ni manang Virgie a bakunado ti amin a dingwan na. Para pag nakagat yung mga tao, hindi magkakarabis. Kasi pag hindi nabakanuhan, magkakarabis din yung mga iba pag nag-aaway-away sila. Iti syudad ti Baguio agtultuloy ang maipatpatungpal ti libre nga anti-rabies vaccination sa anlaeng iti bulan ti rabies awareness. Gapo iti dayta, awan ti nailista ti syudad a kaso dagiti pimusay gapo iti sakit iti napalabas a dua a tawen. Continuous po yung ating mga information education campaign. All throughout the year, nagkakanak po tayo ng rabies vaccine sa mga barangays. And then we do spay and neuter. May schedule po tayo doon. Noobserbaran mo ti panagngato ti bilang dagiti rehistrado a biting animals iti Region Cordillera iti 2025. No sa dino iti sigud a nasurok 61,000 a rehistrado a dingwan iti 2024, nagbalinday to'y a nasarok 96,000 iti kaudyan a datos. Ngimato matlaeng ti animal bite cases iti region, no sa dino iti sigud a nasurok a 65,000 iti 2024, ngimato daytoy iti nasurok a 96,000 iti 2025. Nakita pa iti panagnato ti kaso dagiti pimusay ti rabies iti 2025 a nakailista iti 5, bayat adwalaeng iti 2024. Kagiddan ti pan nakarambak ti Rabies Awareness Month, ipalpalagip ti Department of Health Cordillera a napatag ti regular a panagpabakuna kadagiti dengwen kas kang runaan nga addang iti pan nakalapad ti rabies. Bihira na nagkakaroon ng rabies infection yung mga pet owners because of our awareness as fur parents na we know na kailangan na ipabakuna sila, kailangan na itali natin sila, kailangan na maging cautious din tayo in dealing with our pets. Ipalpalagip mo ti ahensya a kasapulan nga agturong adagos kadagiti pagagasan no makagat wenno makaramutan ti aso wenno pusa. Agtultuloy met ti panlakikaykay sa ti DOH Cordillera kadagiti nagdudumang ahensya ti lokal a gobyerno tapno mapapigsa ti kampanya kontra ti rabies babaen dagiti information drives. Libre a panagbakuna kadagiti dingwan ken panangiwaras ti kapanunutan maipanggep iti responsable a panagdaraken kadagiti ayop. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.